في بعض الزوجات للأسف الشديد لما يكبروا يصير بينهم جفوة، يعني هو ينام في غرفة وهي تنام في غرفة. أي تقارب عاطفي هذا بينهم، أي تقارب عاطفي هذا. والله دكتور يمكن لما يكون بيشخر هذا هو الحل الوحيد يعني عشان بقاء العلاقة يعني الزوجية بينهم. سمفونية. هل يمكن فعلا اعتبار الشخير مشكلة اجتماعية تهدد الحياة الزوجية؟ وهل بإمكان الزوجة اعتبار شخير زوجها سمفونية موسيقية؟ وهل يقتصر الشخير على الرجل فقط؟ أم أن للمرأة هي الأخرى نصيب من هذا المشكل الذي شخصه الأخصائيون على أنه مرض شائع يصيب 30% من البالغين يعانون من انسداد الأنف أثناء النوم، مما يؤدي إلى انبعاث صوت مزعج أثناء التنفس نتيجة وجود مقاومة لمرور الهواء. كما أن أغلب الأشخاص الذين يعانون من الشخير لا يدركون أنه أحد أعراض مرض خطير يعرف بانقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم. Most of our patients that we are seeing in our clinic are suffering from loud and frequent snoring. Their partners tell us that their husband or wives have long pauses in breathing. Sometimes they are even gasping or choking for air breath during the sleep. While normal snoring occurs when the soft tissue at the back of the throat relaxes, causing the airway to narrow and vibrate with passing breaths, obstructive sleep apnea happens while the soft tissue collapses, causing the airway to become blocked. So this means that sleep apnea impair your ability to reach the desired deep and restful phases of sleep. The drops in your blood oxygen level and the reduced quality of sleep can increase your risk of high blood pressure, heart rhythm disturbances, insulin resistance, and diabetes. To know if you're suffering from sleep apnea, you have to run diagnostic sleep tests. There are a variety of treatment options to solve the problem of daytime tiredness or fatigue, snoring, and sleep apnea. One of our preferred treatment options is the CPAP therapy, which use a constant airstream to keep the air-breathing passages open while sleeping. Other alternatives are surgery or dental devices, but still the CPAP therapy is the gold standard. ويبقى الأكيد في الأمر أن الشخير بتفاوت درجاته هو صوت مزعج لا يشعر به صاحبه، بل ينحرج الأغلبية من الاعتراف بوجوده. خالد خليفة، البيان.